V jménu Otca a Syna a Ducha Svatého. Kněz, buď s vami. Liebe Sotry, liebe bracia, svědčíme zelený čtvrtk, kajki vás nám tutun svědčen má, o tom jsme runě zpívali. Vozebě strovují též těch, kýž seča při komputerach a při radiách. Z nami svědča též kemše Pfarrer Anders, Pfarrer Dawidowski a Pfarrer Delling. My všichni jsme zjazani mezi sobou a vosebě s Kristusem. Jako kvavu zpíváme Božíšo Kirluš číslo 196. Číslo 196. Kemše svědčíme za zemi těch duchovných křesťanské osady. Uznajme, co jsme řešili. Uznávám Bohu všeho mocnému a vám všetkým, co jsem věle zřešil, vyslo, řečo, jednajo, a dobre zaniechujo. Moja vina, moja velká vina. Todla prošu, zbožnou stajnou kněžnu Mariu, všech angelů a svatých, a vás všetkých, modlite se za mne, ke knězi našemu Bohu. Smil se nad nami, všemocný Bože, a spuštíš nám hříchy, dověč nás do věčného živenia. Amen. Knieże, zmiluj so, zmiluj so, Knieże, zmiluj so, Knieże, zmiluj so. Knieże, zmiluj so, zmiluj so, Knieże, zmiluj so, Knieże, zmiluj so. Krzyście, zmiluj so, zmiluj so, Krzyście, zmiluj so, Krzyście, zmiluj so. Krzyście, zmiluj so, zmiluj so, Krzyście, zmiluj so, Krzyście, zmiluj so. Knieże, zmiluj so, zmiluj so, Knieże, zmiluj so, Knieże, zmiluj so. Knieże, zmiluj so, zmiluj so, Knieże, zmiluj so, Knieże, zmiluj so, Knieże, zmiluj so. Chwała Bohu we wyżynach.
Modlmy se. Boże, świadczymy święty hostčinu, kotruż je nam Twój Syn swoje lubości odkazał. Przy poslednej wieczerii, gdyż so nam na śmierć hotowaše, jest on swoje cyrkwi jako nowy a wieczny wopor podał. Daj, zabysza jeho cyrkwi żywa była, dale bóle stole wielkiego potaństwa, a tale wieczor nas dale dosponišo zjednoczała Twojej lubości. O to prosimy przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą a z Duchem Świętym żywa króluje wieki na wieki. Amen. Słyszymy czytanie z knihy Exodus. We wonych dniach rekny Jahwe Mojzesej a Aaronej w Egiptovskiej. Tunle miesiąc budź wam pryni miesiąc, wunie niech wam pryni miesiąc wylecze. Przypowiedźcie wszej izraelskiej wosadzie. 10. tutego miesiąca niech się obstara każdy jenio za jedną swojbu, jedne jenio za każdy dom. Jeli pak je swojba przemała za całe jenio, niech wozmie si jedne romadże ze swoim najbliższym susodom, po liczbie osobów. Po tym, što każdy zje, tylko ich liczcie na jedne jenio. Bezporoczne, muskie, jednoletne jenio dzierbicie to być. Z wocą albo kozą macie jo zać. Aż do 14 dnia tutego miesiąca macie jo skołać. Potom mają czas romadźizna izraelskie osady, mies obiemaj wieczoromaj rezać. Z kreje pak niech wozmu, a nababia wudwiernie a nadwierno domu, w kotrych jo jedza. Miaso dybia w samstej nocy zjeść, na wojnie pieczenie, z niekisanym chlebom a horkymi zelami maja jo jeść. Tak macie jo jeść. Swoje biedra opasane, trije na nohach a swój kij w swoich rukach. Spiesznie macie jo jeść. Pasja je to za jawu. Jawy tutej nocy przez egiptowską poczanu, a morju każde pryniorodzenstwo w egiptowskiej. Ludzi a skot a wszystkich egiptowskich bohów budu ja sudzić. Ja, Jawy. Krej na domach, w których przebywacie, bude wam szkitne znamio. Gdyż krej wuladam przyjdu was, do was bijo nie dyriu, gdyż zbił egiptowski kraj. Tunle dzień niech je wam wopomniaty, a świadczcie jun jako świadczeń za jahu. Od spla k spla jun świadczcie, jako trajnie zariadowanie. Słyszeliśmy słowo Boże. Amen.
Słyszymy czytanie z prvního lista svätého apoštola Pavla Korynčanám. Bracia a sotry, ja som od knieza dostal, što som vám tiež přepodal. Kniez Jezus za v noci, v kotryž był přeradžený, chlieb a džak přijawši, vamaše a rieknú. To je moje čiło za vás podate. To činče na mnie spominajo. Tak zapojedži tež keluch a praji. Tulne keluch je nowy zakon w mojej krwi. To činče, gdyż kuli budžeče pić, na mnie spominajo. Przecież gdyż kuli budžeče tutun chlieb jeść, a tutun keluch pić, budžeče kniezowu śmierć wozywieć, haczum przyjdzie. Słyszeliśmy słowo Boże. Kniez buď s vami. Ze światostrzenia po Janu. Bie przed jutronnym swiedzeniem Jezus wiedział, że jego godzina przyszła, żeby przejścił z toho świata k Wódcy. A dokud ślubowaše swoich na świecie, pokaza im swoją lubość hacz do końca. Za wieczerju, gdyż bie diabeł hižo Judasze Iskarioty Symanowymi syny do myśli dał, żeby jeho przeradził, stane Jezus, wiedział, że jemu wódz wszystko do ruku dał, a won od Boha wuszł, a k Bohu dże, stane od wieczerje, odpołoży swierzchnu drastu, a zawszy putno wopasa so z nim. Potom nala wody do szklie, a poča wuczomnikam nozy myć, a z putnom trycz, z kotrym śpi wopasane. A przyjdzie k Symone Petry, tun jemu praj, knieże, ty chcesz mi nozy myć? Jezus jemu odmówi, štož ja činju, to ty netko ne rozumiš, ale zrozumiš Božišo. Noze mi ne budeš myć, nide na nide, praj jemu Peter. Jezus odmówi jemu, jeli so če ne wytmuju, ne smieš podzieja ze mną. Knieże, to mi odmówi nic jenož noze, ale też ruce a wowu, rekne jemu Simon Peter. Jezus jemu praj, štož je so wumył, tu treba se jeno hišće noze wumyć, a je šun čiste. Tež wyšće čistši, ale nic šice. Wun widziše menujce, što jeho přeradži. Dohodla rekne, šice nesće čistši. Gdyż bi im noze wumył, a so svjeršnu drastu woblik, dziše zaso zablido a rekne im, rozumiče, što sem vam zčinil? Wy mi rikače mištre a knieže, a mače prawe, přetož to ja sim. Jeli pak sim vam ja, kniez a mištr, noze mył, mače tež wy jednym drugiemu noze myć. Sim vam menujce przykład dał, so byście tež wy tak činili, kaž sim ja vam zčinil. Ewangelii naszego knieza Jezusa Chrystusa. Lubi sotry, lubi bracia, na żadnym drugim dniu to pak nie pytnemy, jak jara su czytania a to, štož w liturgii kemšu svečimy mjesobu splečene. Dženca svečimy zeleny štvrtk, a tun džen so dopominamy,
za Jezus Chrystus Świętą Eucharystiju założył. Dżęca przed nimale 2000 latami bie, kaj szósto dosprajemy, za Jezusa posledna wiecza. Za Jezusa by to posledna wiecza, ale za cyrkwi, za nas poprawom prina wiecza. W Ewangeliu sme runje słyszeli, że Jezus swoim uczomnikam nazymył. Jak je so tun wieczor dale odmył, to nietko sami czynimy. Świecimy Świętą Eucharystiju, a staniemy so tak dziel zgromadzenstwa z Jezusem a Jeho uczomnikami. To, štož je so tedy stało, so dżęca znowa stanie. Jezus przyjdzie k nam. On świeci z nami, haj smiemy samo rzec, witamy Jeho mjez nami, przyjuzamy Jeho. Zjednoczymy so z Nim w Bożej mši na wosypite waśnie. Dokež to wierzymy, dokež to zas a zasa sami dożywiamy, je nam všim tež tak ważne, kemše świecić. To dla prawidłowne kemši chodzimy, a je sobu świecimy. Tu na Bożej mši so z Chrystusem na wosypite waśnie zetkamy. Lubi sotry, lubi bracia, mi zosta runje w tychle dniach pytnymy, što nam faluje, što nimamy abo nie smymy. K tomu też słusza sjawne kemše świecić, a Chrystusa we woprajeniu czilne przyjuzać. A myślu si, pola was, przy komputerach a przy radiach doma, nastanie też praszenie, jak przyjdzie Chrystus ke mnie w tej sytuacji. Znano też myślicie, no haj, może być, so tam w chrześcijańskiej cyrkwi Chrystus przyjdzie, a potom je to, štož tu činimy a świecimy, wiele wiac hutne hać jenoś rozwas słuchać, albo w internecie ladać. Ale tak to nie. Lubi sotry, lubi bracia, tedy przed 2000 latami je Chrystus Eucharystiju założył, a je runočasne přilubił, so přeco przyjdzie, gdyż ju świecimy. To je jasne uprajenie Chrystusa. Jak to funguje? O tym sme wiele rozmyslowali, ale mi zosta to smie duchowne potajemstwo wostać. Chrystus je to přilubił, to dosaha. Kajż so hody stawa, so wielki bus człowieczy, so przyjdzie na świat, tak może samsny Bóg też w oblatku przytomny być. A mi zosta, Bóg, kiż to szo może, namaka dżęca też puć k wam, gdyż nieście czilnie tu w cyrkwi. Sim se cyle wiste, Bóg naszą spodzinu sytuację teletny znaje, a pucze namaka k nam przyjść, k każdemu z nas. Tak budżecie też wy dziel liturgii, kiż je so przed 2000 latami zapoczęła, a kotruż dżęca jeszcze świecimy, też przy radiach a komputerach. My so wszyscy dżęca z Chrystusem zetkamy, świecimy z Nim, sme dziel poslednej wieczerie. A gdyż je tale wosypita wieczor nimo, dżemy wszyscy z Chrystusem won na Wolijową horu, do zarody Getsemane, a so z Nim tam dale modlimy. Amen. Knieže Jezuso, Ty so stal służonik všich, swoje żywiny si za nas podał, Tebie prosimy. Daj, żebyśmy po Twoim przykładzie si też my sobą skutki lubości pokazali.
Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy Cię za wszystkie nasze pryne opojenské dzieci a ich starszych, którzy czekają na osobity wokomik związaności z Tobą. Daj, żebychu Cię jako swojego knieza poznali, a Tebie wiernie lubowali. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy też za naszych firmownych, ich kmucjów a towarzyszów, ich słubnych a kuwarów. Daj, że Cię spełni w utrobu nasleduje. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy za wszystkich, którzy jako wójnohamscy w Twojej cyrkwi działają. Spość im trymną szczerpność w ich służbie a w uprudzie przez ich nadzieju, kotraż ma w Tebie swoją kotwiczu. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy za naszych zemrytych, daj im podziel na wieczne radości. Knieże, Ty si swoje žiwienie podał, so bychmy my podziel mieli na pełności žiwienia. Tebie budź czaka sława bez końca. Amen. Nitko spívame Kirluš 106. 106. Noc to swoje ogień smerte, Jezus nieba winoza, z tyłu swoim nabożom, Tebe sam odkazał. Wiekny jeszcze moje dzieło, Modlmy se. Knieže Božo, než před Tobou wukonjamy służbu, kajkuż se ju přeješ. Svědčimy Dźije wopomniene wopora, z kotrym sy nas wumožił. Przez Krista, naszego knieza. Amen. Kniez buď s wami. A swoim duchu Pospejmy w utroby. mamy je przed kniezą. Dziękujemy so kniezy naszemu Bohu. Hutne a sprawne to je. Woprawdzie je hutne, sprawne, stopne a spomożne. So czystajnia szudzi dziękujemy knieże święty wódcy, wszechmocny wieczny Bożo, przez Chrysta naszego knieza. Jako wierny a wieczny wyższy myślnik, je wun świeczenie trajnego wopora założył. Jako wopor w ujednanie, je sam siebie podał, a nam przykazał, żebyśmy na niego wspominają, to same czynili. Jeho ciało za nas podate, zesilnia nas, gdyż jo używamy, a jeho krew za nas przelata nas uczyszcza, gdyż kuli ju pijemy.
Tohle zpívamy s angelemi a arciangelemi, stronami a kněstvami a se všemi silami nebeského vojska, píseň tvoj krásnosti, pěs konca vyskaja. Sviaty, sviaty, Wopravče sjatose knieže, žovaše sjatosće. Todla přikadžamy před tvoje obliczo, svědčil ze všej cyrkvi džen, na kotrymž je so naš kněz Jezus Kristus za nas podal. Přes něho, našeho umožnika a zbožnika, kotrož se okrasnil, če prosimy. Posvědč tudy daraj z rosu svojego ducha, zabyś ty nam było čivo a krwi naszego knieza Jezu Chrysta. Prede hacz sobą dobrowolne cierpieniu Buda a to dżęca, zabun chlieb, dziakowasze so, łamasze, a podają swoim wuczomnikam prajo. Smíče a ještě šici od to je moje čivo, kotrež buče za vás podate. Tak tyž zavon pojedží keluch, dziakowaše za zasa a podają swoim wuczomnikam prajo. Zmíče a pičišice z něho, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za noś przelata w oddawaniu grzechu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Knieże Twoją śmierć, a Twoje słowa stanienie sławimy, do nich nie przyjdziesz. Wspominaje tuż, Święty Wódcy, na Jeho śmierć a słowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozburznienia. Dziękujemy za Ci, że nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie. Zhromadźuj nas, kociś używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę po wsi zimi rozbrojenu, a budo spełnił w lubości, hromadzie z naszym bamżom Franciskusom, naszym biskupom Hendrychom a ze wszym duchowstwom. Spomni tež na našich bratrov a naše sestry, kotci su umreli v nađi zo zroastanu, a přijmi jich a všetkých zemretých do světla svojho obliča. Smil so nad nami všetkými prosimy Cię, zboż nam wieczne żywienie, ze zbożnej Borodźicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a všemi świętymi, kotci so Ci z všich wieków spodobają, so bychmy Cię chwalili a sławili, przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego z Nim a w Nim, dawa z oczy Bożosze, mocne wódce, jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodosność, wieki na wieki. Amen.
Po spomożnych przykazach a bojskim rozwódzeniu zważymy się śpiewać. Otcze nasz, kiś w niebiesach, święco Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajś na niebiu, tak na ziemi. Szydny chleb nasz daj nam dziś, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikom, a nie wiedź nas do spytowania, ale umoż nas od swego. Umoż nas, knieże, od złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smil so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przyjduszym zamoczeniom wysci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika, Jezu Chrysta. Przetoż Twoje je królestwo, a moc, a kasność na wieki. Amen. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie, tož prosimy. Knieże Jezu Chryście, nie ladaj na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwie. Daj po swojej woli pokoj a jednotu, kiż Ty żywa a królujesz wieki na wieki. Amen. Pokoj knieza bądź stajnie z wami. A z Twoim duchom. Jenio Boże, Gott des Gewaschlich Sveta, smil se nad nami. Jenio Boże, Gott des Gewaschlich Sveta, smil se nad nami. Jenio Boże, Gott des Gewaschlich Sveta, daj nam mir a pokoj. Dokež ne możecie se to popraweno przyjeć, modlmy się z osadnika na stronie 106 a 30. Duchowne święte poprawienie, nakromne czysło 3 a 40. Jezusa, Syna Boży, wieruję, że sy w najświętszym sakramencie woprawdzie przytomny. Tebie lubuję. Moja dusza żada za Tobą. Dokež pak Cię nitko nie możu w świętym poprawieniu przyjmać, tak przyjdź duchownie ke mni, do dusze mi przyjdź. Witam Cię, kajż zoby so hižo mi podał, a zjednoczam so dospełnie z Tobą. Nie daj mi so żenie o Tebie dzielić. Jezuso, moje najdrohotniejsze kubwo, Ty moja lubość, rozpomień mi w utrobu, zobych so stajnie za Tobą horił. Amen. Lejče, Jenio Boże, kotož zebira rychy świata. Knieże, nie jestem godny, zoby zastąpił pod moją sychu, ale jeno praj słowo, a ustrowi so moja dusza. Kirlusz číslo 423. 423. Nad
Modlmy se. Všeomocný Bože, Ty si nás tu na zemi, na večernej hostine Tvojho Syna posilnil. Nasyči nás junu na hostine nebeského kráľovstva. O to prosimy przez Krista naszego knieza. Kniez, buď s vami. Požehnej vás všeomocný a smilný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Žijte pokoju. Zpíváme Kirluš číslo 424. Číslo 424. Ich